Бзиала шәаабеит, ҽаанбзиала шәнеиааит, аӡәы шәымазааит. Ианаржәаха ауха, жәытәала ашықәс ҿыц анааиуа, аԥсуаа иазгәарҭоит ажьырныҳәа. Абиԥарак аҿынтә даҽа биԥарак ахьиасуа, ари аныҳәа зқьышықәсақәа иргәылсны иаауеит. Ари ақьабз иқәныҟәоит жәпакы аҩнаҭақәа рҿы. Лыхны ақыҭа инхо зықәрахь инеихьоу Мышьа Лакәиа имоуп ажьира. Иабацәа урҭ рабацәа инеимда-ааимдо иааргоз. Иахьа Лыхныхоуп ари, ҳарҭ ажьирас иҳамоу. Лыхных зыхҟьаз ақыҭақәа хыблагь ажьирақәа рымоуп, аха уи Лыхных зыхҟьаз убри ауп. Аҳ ихаан Лыхны инхоз рызегьы ааидкыланы Лыхныхоуп ишәымоу иҳәан, аныха Лыхных риҭеит. Абри Лыхны иалҵыз роуп қыҭацыԥхьаӡа Лыхных ҳәа аныха змоу зегьы инхо. Ара иааны иҳаланхо ажьирақәа змоу ыҟоуп, Дыдырԥшь аныха змоу ыҟоуп, егьи Елыр аныха змоу ыҟоуп, урҭ Лыхны иааны иҳалахаз роуп, абри аныха аҳ аниҳаиҭа аамышьҭахь, азин аниҳаиҭа аныҳәара, убри аамышьҭахь иааз роуп егьырҭ. Егьырҭ зебаку Лыхных змоу атәым қыҭаҟны дынхома, ара дынхома, аҳ ихаан абра инханы инхоз ауааԥсыра ириҭаз ауп Лыхных ҳәа змоу. Аҳаԥшьа ҳамоуп Лыхных ҳәа иҵаҵаны. Ажьира ҳамоуп Лыхных. Алԥха ҳаманы, агәыԥха ҳаманы, ацәа аанкыланы ҳаныҳәо, ҳныхақәа рылԥха ҳаманы, абзиара иаҳхылаԥшуа, идырны иаҳҳәо, ҳа ҳзы ибзианы, иаҳзымдыруа акы ыҟазар, ҳазшаз ҳцентраа абас агәы игәарҵыкны ҳныҳәо. Аҩнаҭазы ари зегь реиҳа иԥшьоу ҭыԥуп, ахылаԥшра ӷәӷәа амоуп, ахыбра аҵаҟа еиԥшгьы ааигәа-сигәагьы ицқьоуп. Иҵасым ҳәа иԥхьаӡоуп ажьира ааигәа агәамҵра, мамзаргьы бжьырдула ацәажәара. Арҭ аԥҟарақәа ирықәныҟәоит аҩнаҭа иаҵанакуа зегьы. Ишҳалшо ааигәа-сигәа иҟоу ҳрыцқьоит, пату ақәҳҵоит. Ара ажә қәыҵала ҟалаӡом, аҳәа қәыҵала ҟалаӡом, қәҭ қәыҵала ҟалаӡом, ақәҭқәа рахь еиҭаҳҵаӡом. Аҭыԥ цқьазароуп. Ҳазшаз иҳаиҭаз ари аныҳәарҭа, изакәзаалак ицқьаны ипашәӡа имарианы иҟазароуп. Аныҳәара аԥҟара хадақәа ируакуп аӡатә анагара. Ари аҩнаҭа аԥшәмаӡатәс инеигоит ԥшьапак зҵо, иара убасгьы аҭаацәа рыцыԥхьаӡа арбаӷьқәа. Аҩнаҭаҿы раԥхьаӡа абна аныҳәара даҵагылоит ари асаби. Ажьырныҳәа аҭаацәара еизааигәанатәуеит, еибанарбоит аиашьара. Аԥшәмаԥҳәыс аныҳәаразы илааӡоит аҩнытә ԥсаатә. Ибарақьаҭуп ҳәа иԥхьаӡоуп, еиҳараӡакгьы ашәашәы шкәакәа агәараҭа ианықәу. Абарқьаҭ аныҳәақәа рзы бывнучкацәа, бывнукцәа, быхәыҷқәа ахьыҟақәоу зегьы изҭаху абас исааӡоит, абыржәы аҵара иалагоит, срышьҭоуп. Ианакәызаалак иара, ианакәызаалак бзиа избоит. Ажьира аныҳәа иамоуп ахатә ҷыдарақәа, иԥшьоу аҭыԥи, уахынлатәи аамҭеи, ашьҭәашьырагьы амра аҭашәара ашьҭахьоуп ианымҩаԥгатәу. Аныҳәа иамоу аҷыдарақәа ируаку иара убас аныҳәара аан, аҳәса жьира ааигәара рынамышьҭра. Ажьира аныҳәа ибзианы иҭызҵаахьоу аҵарауаҩ Владислав Арӡынба иҳәахьеит, ари аныҳәара хаҵара ныҳәароуп ҳәа. Аҳәса аныҳәа шымҩаԥырго атәы ҳзеиҭалҳәеит Лакәиаа рҭаацәараҿы аԥшәмаԥҳәыс Емма. Ауха крыфа-крыжәа ҳанеилгалак, асааҭ 5-6 рзыгьы заа угыланы, умцакы иҿакны гьины, ачаӷьыч ибзианы, иахьӡузеи, ҩбаны иаарҵаӷаны иҟаҵаны, агәҭа ашә рацәаны иаӷраҵаны, ачаӷьыч, убри ачаӷьыч ахьӡуп. Нас еиҽбеи-чеиҽбеи еиҟьеи-ҵәҵәеи рымҵаҳҵаанӡа сызҩаԥхьӡа ҳзааумган ҳәа убасгьы наҳәаны ацәымза надыркуеит. Иахьӡузеи, сыҷкәын еиҳабы дахныҳәоит, абри абас иаакылыӷьӷьааны иҟаҵаны, убра ацәымза иаркуеит. Ҳныҳәа ҳазынтәыкгьы ҳладтәалоит, акы иаҳфоит. Ажьырныҳәа қыҭацыԥхьаӡа иазгәарҭаӡом. Иҟоуп ҳаижәлантәқәагьы зегьы аназгәарымҭо. Аетнографцәа изларҳәо ала, уи зыхҟьо амзызқәа рацәоуп. Ажьырныҳәа аԥсуаа зегьы иаҳтәуп, аха иҟалап абри жәлала иҟазар, шьҭрала ижьицәаны, шьҭрала абри ажьи имаз, зуаз, ириҭаз, изқәиҭитәыз ала иаауазар, избанзар зегьы ирымаӡам. Зегьы ирымаӡам, иаҳҳәап, ҳара, сара сашәбоуп, ҳара ажьира ҳамаӡам, ажьира ныҟәаҳгаӡом. Џьара аҷырбаӷь ҳәа иашьҭоуп, аха ажьира рымоуп. Ажьира рымаӡамкәагьы ажьырныҳәа аҳаԥшьа ззыҵаны иныҳәо ыҟоуп. Уи иаанаго иоуп, уанӡа ажьира рымаӡамызт ҳәа акәӡам. Ажьира ахаҭа амарҭхә, уи ахнапык иаҵанакуаз рцәыӡит. Убри аҟынтә амни еиқәхаз аҳаԥшьа ала ихдыркәшоит, уи ала иныҳәоит. Аамҭа цацыԥхьаӡа ҳҩнаҭақәак рҿы аныҳәа амҩаԥгашьа аҽаԥсахуеит, аҿыцрақәа аланагалоит, аха убас шакәугьы, уи аҵакы шыҟац иаанхоит. Ацхаӡәалам. Ари зызкну аҿамаҵа наудукылоит, аӡә ҳарҳауа, ҳҿамаҵа бзианы, ҳгәы бзианы, ҳаԥхьа уажәааны еиӷьу ҳауа атәы, аӡә ҳара ҳԥыхьашәар атәы, ацәаҩра бзианы иаҳԥыхьашәо, ацәаҩра зфаша, ҳмал зфаша, аҵеицәа ҳазгыло, ҳхы ҳақәгәырӷьо, ҳаԥсы ҳақәгәырӷьо, ҳазшаз шьынҵа ҳирбаз, ҳаԥхьа иҵегь иацны аабаратәы, ҳхы ҳақәгәырӷьо, бзиақәа ҳаман шьахҟаҵаат. Ҵәашәа ныҳәа зегьы бзиақәа ҳԥыхьашәаат, ҭаҳцала ҳхы ҳақәгәырӷьаратәы ҳаҟоуп, ҳазлаҟоу иҵегь бзиақәа ҳԥыхьашәаратәы ҳазшаз ҳаиҭаат. Ҽаанбзиала шәниаат, ажьира змоугьы измамгьы аԥсуа жәлар, машәыр шәықәымкәа, аҳәоу еиқәшәара шәыман, аихаҵгылара, аибааӡара бзиа шәыман, арҿиара бзиа шәыман, жәлары зегьы ҳаицырдырыртә еиԥш, ибзиоула ҳаӡбахә рҳәартә еиԥш Анцәа алшареи амчреи ҳаиҭаат, ухәтәы шәыхьӡаат, ажәлар. Асида Малиаԥҳа, Гьаргь Қәҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра.